Okay na, sir? So, in Jesus' name, dilat. Yuko ka, yuko ka. Kuha ka isang basong tubig. Nandyan? Nandito. Okay. Ang lagok. Huwag mo ubusan. Okay, So okay. ngayon, tingnan mo yung daliri mo. Pantay na yan. Pantay na. Pasalamat sa Diyos. Amen, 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 amen. Amen. Okay po, sir. Sige. Salamat. Ingat, God Okay, bless. salamat. Okay, God bless. bye-bye. Thank you. Okay, Bye-bye. bye-bye. Thank you. Okay. Bye.